Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamudzi pano makamaka kudziwanso kuti nkhani yomwe yavuta nkhani imene ukumati ukalowa pa social media sungatulukepo usadayimve ndi nkhani ya anyamata azikwanje. Taonapo achina Jeze Kabwira achina Moses Kunkuyu akulozedwa zala pa nkhani imene iyi, koma akuchita makamaka chokana mwachikulu, koma chenicheni tikhulupirira kuti inu komanso ife tikuchidziwa makamaka. Apanso ine ndi mzanga pamudzi pano tabweranso ndi ripoti lina la changu limene tikuona kuti anyamata azikwanje zikumveka kuti ayamba kuukirana, wina waulula bwana wake kuti kweni ichachitika ndi chani. So ndiwoneka ripoti linanso lomwe lalembedwa makamaka pa page na kuzera samba la mchezo la Facebook, ndipo lalembedwa mumveka bwino, ndipo ndikaliwerenga tizukutaso ziwiri zitatu zokuzana ndi anyamata azikwanje ndi mmene zikukhalira makamaka masiku anowa. So ripoti lalembedwa motere akuti breaking news: mmodzi mwa anyamata azikwanje Devi Malamula anena kuti tsopano akhala mboni ya boma pa makamaka pa milandu yonse ya anyamata azikwanje. Iwo anena izi kusatira kumangidwa kwa anyamatawa amene pakali pano awasamusira ku Chichili prison mu mzinda wa Blantyre. Devi Malamula wauza apolisi kuti bambo Gift Trapensi ndi omwe amawapasa ndalama zomwe zimachokera ku chipani cha MCP. Ndawi zonse akagwira mchito iwo pamodzi ndi Amunlo amapita kwa Trapensi kukatenga ndalama. Ndipo wanenese kuti a Gift Trapensi ndi amene kumtundu wa Amalawi akane nkhani ngati zili zaboza. Mmodzi mwa anyamata azikwanjewa wauzanso apolisi kuti mu chaka cha 2023 Mr. Akisi Mwanga, yemwe anali wachiwiri kwa mkulu wa Malawi Police Service, anatenga anyamata okwana 25 kuwaphunzitsa ntchito zina za chitetezo ku Mtakataka Police makamaka Mtakataka Police Training College boma la Deza. Ndikhulupirira kuti ripoti lamveka bwinobwino. So mzanga apapa pali mafunso ochuluka kwambiri, koma sitikufuna tidzungulire kamba kokuti nkhani zoti apatse anthuwa ndi zochuluka kwambiri. So tikumva kuti mmodzi mwa anyamata azikwanje wapanga point abwana ake amenenso ali abwana a MCP makamaka achipani chimene chichi cha MCP. Iweyo makamaka pongo yona nkhani kutengeranso ndi imene timaonera achina Jesse Kabwira achina Moses Kunkuyu ali gundi ungayilumikize motani? Fotaona akuti watchula makamaka amene ali atikuona kuti Gift Trapensi amene ali achipani chimene chichi cha MCP. At the same time timaonanso achina Kunkuyu achina Jesse Kabwira ali gundi. Iwe uona kuti anyamata azikwanjewa ndi chipani chimene cha MCP connection yawo yagona patipata baba? Anyamata amenewa azikwanje zikuoneka kunena kuti choyambirira tikonze kuti a Gift Trapensi ndi wamkulu wa bungwe la HRDC amene anavutisa mademo 2019 aja. So zimamveka kuti amene wawo amadya chibanzi kuchokera kwa MCP. So mwina nkutheka nchifukwa chake a Gift Trapensi atchulidwa, koma iwo suti ndandale kuti nda MCP koma pali kulumikizana kuti akhuza kumapasa ndalama tapanga ni mademo fo apataonanso kunena kuti HRDC yatukwanika kwambiri itatusa chikalata chodzudzula makamaka boma limene lapita muthalika kunena kuti likonze mavuto amafuta komanso magetsi ndi zina zotero. So ndi nkhani yonena kuti anyamata azikwanje amenewa pakhuza kukhala connection ndi makamaka chipani cha MCP fa anyamata amenewa anamba kuvuta chipani cha MCP chili mboma, ndipo amata akapanga chipongwe samagwidwa samamangidwa. Zimene zikuonesa kunena kuti amatetezedwa ndi mikhulang'ona makamaka ya chipani chimene cha MCP. So pali ndithu kuoneka kuti kulumikizana mukhoza kungoona kuti mera choka boma la MCP boma pameneno apolisi akhandi mphamvu zogwira anyamata amene wawa. So ndikuonabe kuti kulumikizana kwa nkuoneka kuti anyamata amenewa panopo agwidwa chifukwa china kuti no owatetezawo saliso mboma mbuyo muzi mavuta kwagwira chifukwa kuti owatetezawo anali mjani anali mboma. So mukhoza kumuona nyamata pa chithunzi pakunena kuti wavala t-shirt yolemba kuti HRDC, komanso ndi mmodzi mwa nyamata amene amapanga nawo za nyamata azikwanje kuoneka kuti HRDC imene wamkulu pali connection imene wamkulu wake nda Gift Trapensi pakuoneka kuti bepali ubale wa thanzi ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party. So kulumikizana kwake tikhoza kungokufotokoza amotero. Mulipoti tamvamonso mukutchulidwa makamaka a Akisi Mwanga amene pakadali pano
pakutuluka mphekesera zochuluka zosasimikizika koma pali imodzi yokha imene ndingayike kuti itakhala yosimikizika. Ndinawonapo makamaka pa samba la mchezo la Norman Chisale atalemba makamaka ndikuyikaponso chithunzi cha Akisi Muwanga kunena kuti apapatu zangoyambika si makamaka achita chowasunga tiona kuti kwinaku zitha motani. So mphekesera idachokera pamene popo kuti Akisi amangidwa. At the same time tikuonanso akutchulidwa makamaka mulipoti limene lili akuti Akisi omwewo adatenganso anyamata ena 25 amene amapasa maphunziro sitikudziwa kuti zili connected motani ndi anyamata aziwanjewa. Iweyo mzanga tikabwera pa Akisi Muwangawa, iweyo ukuwaona kuti amapanga follow ntchito yawo kapena ntchito yawo adayika kaye pambali ndikuyamba nokupanga focus ku zimene zatchuka za anyamata azikwanje makamaka kugwiritsa ntchito molakwika udindo wawo? Akisi Muwanga ungawafotokozepo motani pa scenario imene ya anyamata azikwanje komanso ntchito yawo payoka? Maudindo ena ku polisi umakhalapo chifukwa kuti boma la nthawi imene limakhala kupanga promote. So Akisi Muwanga ndi mmodzi mwa akuluakulu a polisi amene analowa mu nthawi ya MCP. So akamakuyika akuluakulu achipani aja amakupasa ma agendas kuti ase uliwe ukuku uzikapanga ABCD. So umagwira ntchito ya polisi komanso kulandira malamulo kuchokera kumwamba kwa anyamata andale aja. So Akisi Muwanga nkutheka nkhani ikhozokhala kuti ikwakhudza potengera kuti mwina anali politically connected ndi chipani cha MCP. Mwina nchifukwa yake tikuona kuti anyamata azikwanje aja samagwidwa chifukwa kunali mikhulang'ona ku polisi kuja imene mati iya asiyana anyamata amenewo usapange zimenezo usagwira ameneyo ndathu kale akugwira ntchito iyo titete yopanga ziwiri statu maona. So Akisi Muwangawa ngatagwidwadi ngatidi agwidwa akuyenera kuti ndithu agwidwe afufuzidwe pamilandu ayankhe ziwiri statu ngatalola kwa khoti la Gamule ngatalosa kwa khoti la pange free kumabe tione kuti zinthu zake ziyende motani. Komano ndikungoyipitsa mbiri ya polisi fa polisi timayidalira kuna kuti ndimene imalina zititeteza ngati mzika. So ngati polisi akutsogolera kuphwanya malamulo munthu wamba apange bwanji komabe sitingaweruzire tifone kuti aliyense ali prone to errors. Aliyense anabadwala kwa kale imangotengera nthawi zibe zoti uyu ndi wa polisi uyu ndi president aliyense ndithu amalakwitsa ndithu chimene chonse ndikuyenera kuchivomereza ngati mbali imodzi ya umunthu. Mongo kumbusana pamodzi panoti mabweresa mkhani zosiyana-siyana ndale sports komanso entertainment ndipo chomwe mmene ochita nungopanga like share komanso subscribe kuti nkhani zonsezi zisamakuphonyeni. So program iyi makhala yachangu chakukoma tisanaseke program ndichite makamaka chomponyera mzanga funso limodzi ndimvenso kuti iyeyu umunthu wake uli patipati. So anyamata azikwanjiwa atayamba kuyankha milandu yawo tikhulupirabe kuti akupitiriza kuyankha. Tidamva pena pake ndiponso tidaona kuti adachita chopasidwa belo kuti inuyo basi muli shapshapu mutha kupita koma zachisoni tinaona adagwidwaso ndi kubwerera. Pokapo pangopasidwa belopa iwe udaona kuti zimenezi zidatichitira ubwino kuti anyamata amene amavutisa miyezi ngapo yapitayi apasidwa belo kuti apitenso kwawodi zidali za ubwino kapena pamene papa sipadayende bwino mukuona kwako? Ngakhale nkhani ya malamulo sindimayidziwa bwino komano ndimadziwa kunena kuti ndi ufulu aliyense kulandira belo. Endi kaiwe unapalamula mlandu wanji ndi ufulu ndithu wovomerezeka ndi malamulo kuti upasidwe belo. Zimangotengera kuti kulakwa kwako ndiko kukulu bwanji nanga mlandu wako ndi waukulu bwanji kuti asakupase belo. So ngati ku khotiko apezeka kuti akhoti aona mboni za boma mboni za awawa anyamata azikwanje ndikuonabe kuti tikhoza kupasa belo anyamata aziyendera. Taonapo ndithu milandu ikuluikulu even okupha munthu kumene kwezeka kuti munthu akulandira belo. So kutenga ndi malamulo komanso maufulu amene anthu ali nawo munthu amayenera ndithu kupasidwa belo koma zimatengeranso ndi kukula kwa mlandu umene munthu ali nawo kuti munthu uyuyu mpaka anapha anthu mudzimu amadula makosi tipase belo sakadula makosi anthu ena. So zimangotengera kukula kwa mlandu. Kwa anyamatawa ndikuonabe kuti khoti ndikhulupirira kuti linaunguza mamboni onse awiri atatu ndikuona kuti nkuyenera ndithube kuti sikuti anthu achita kufikiratu kuti angakatidwe belo mwina khoti linaona mangozi amene ogwisa ntchito malamulo. Komano kwa ineyo ndikuzongonena kuti munthu aliyense ali ndi ufulu olandira belo. Zimangotengera kuti kodi mlandu wake ndi waukulu motani.
ndinakakuandika dawerenga makamaka comment awiri atatu kuchokeranso kwa Malawi pasamba la mchezo limene la Facebook koma ndi nthawi sigwira ndetango kuchita ndiyongeka ma comment anu timve kuti ndemanga zanu ndizotani pa nkhani imene ya anyamata azikwanje. Ine ndi mzanga dabweresa imene ya changu kuti tingodzukuta tione kuti background za anyamata azikwanje zikuti cha ndipo timanenanso kuti mukafika kumapeto mukumvera komanso kuonera osamaiwala kungopanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse zisamakuponyeni. Ine ndi mzanga kusanzika timakata sanzika kale until tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.